tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Abdulbasir Kwekyire nyɛ n yuli Kaman How program zuɣu. Still about Black Stars, eh, ti pun yɛli ti daa promise ya ekwe bee ti promise a eh, previously yɛ ti yɛn taala episode about the resignation of Eh, Uruguay FIFA World Cup in Qatar 2022 ka o yina ti resign eh, immediate press release n bala maa so ka ti kaani ti ti bɔhi Otto Addo bee Otto Addo ka bɔhi Ghanaians eh, what is the reason ti daa pun yɛlli bee ti di pun yɛlli ni di ŋmanila o bi respect Ghanaians in a way because immediately after bini maa ka di ʒiya ni a resignir mi and eh, yɛla yɛla lan gbuni gbunli pam because yɛla yi kana ŋɔ maa ti yuundi yɛla pam ka eh, di di ŋmanila dini n-chɛ ka di bi chana eh, ti yɛn yulli o polo ni eh, Ghana as a whole o ni yɛn kana yaa ni o press statement maa m-bɔŋɔ o ni yɛn ni o yɛn resign mi Ka bɛ bɔhi bo n-ta o yɛm yaa ni even before ka o kochi Black Stars n-chaŋ World Cup maa o yɛm ni even hali di nyɛ Black Stars n-kpuɣi World Cup maa he's resigning. And are you leaving this role? Yes, I said it before when I started as an assistant coach in it was in October last year. It was clear actually that I will stop after the World Cup. At the moment, me and my family will see our future in Germany, and I like my role in Dortmund. We're very, very happy there. So from the first day we said that I will, if we qualify to the World Cup, then I will resign after that, no matter what, even if we would have been world champions. So this is a decision for the family. Would take too long to go into details, but this is my decision. From So ka ti bɔhiri kama why bɔ zuɣu ka bi ti o such chance? Binshɛɣu din yɛn nyɛ long term bini bɔ zuɣu ka bɛ yɛn ti o such chance? Ti ni yɛri binshɛɣu yɛ Ghana bɛ zaŋ ti mi niŋdi irin ŋmana ŋmana like Charles Kele waste maa m-bala maa. N ka time like after World Cup maa I'm going. Bɔ zuɣu ki binshɛɣu yi yɛn plan long term because a ka force n ku nyɛli sokam mi ka mind ni biɛɣu kama o taɣiri coaches eh Arsene Wenger eh di maa Sir Alex Ferguson like bɛ bɛ bɛni bɛni ka bɛ ku bɛni ka binyɛra maa kama ka bɛ teams maa performira it's okay ka bɛ teams performira a nyɛ ni yɛri shɛli so like is it compulsory that because so kana eh, niŋla ŋɔ kama hali Dortmund ma maŋ ba ni daa release o shɛm maa gba meanwhile Chris Hughton bɛ o maa he was there o gba daa apply mi ka bi bi to ka zaŋ ti eh, Otto Addo and here is it immediately after bini maa ka o resign ra eh, so that means even kama ti ni yɛn analyse li his mind was even divided his mind was even divided o mind shɛli daa bela Black Stars ni ka o mind shɛli na be Dortmund he wasn't focused ni o tum tuun shɛli o ni yɛn tum maa pɛ bini ti o chance shɛli ni o lead li ka di ti ku nyɛla laa turi ka o yɛn zaŋ like ka o yɛn zaŋ ti Ghanaians To ti chɛli zali ka kana Dagbaŋ analysis. Could you observe something that kama kama ti n yɛri Ghana Black Stars they don't allow coaches to work bi control yiri ba maa din tooi lahi nyɛ dina yes kama I I I I hire ma ni n lead binshaɣu ka bi chɛma ka n control li ka di nyɛla a ni ʒiya ka control yiri ma doli so shɛli maa dini n yɛn di soli n yɛn chɛ kamaa yaa ka n ti n ti lusi competition maa kamaa di nyɛla bi control yo mi ka o lusi competition ŋɔ maa ka so yɛn o gba suhu yɛn yiɣisimi gba ka o zaɣisi ni o ku lahi coach Black Stars di nyɛ laa ŋuna o yɛlimaŋli yɛn domi Because looking at second half maa o ni niŋ binshɛɣu maa kamani mani maa di kpuɣimi ye first half maa Ghana politicians mini nanim bɛ mini bɛ nanim eh, players n di be park maa ni first half maa second half maa n nyɛ eh, Otto Addo second half maa n nyɛ ti coach maa maŋmaŋ selection. So yi niŋ ma ŋɔ ka di nyɛla first half maa politicians, parliamentarians mini nanima n ŋmɛ first half ka bi di o ka o kana second half ti kɔŋ dibu di tu ni o maŋmaŋ suhuyiɣisi ka o resign bɛ ti nyɛli shɛm. Yi ni yɛn ti coach job ka bi che o ka o tum o tuma. Eh, so pumpɔŋɔ asa ti n ʒiya ŋɔ Ghana Black Stars dina ka coach eh, n mi yi kpɛrilanim beni Afa Adam beni ka coach Joba beni coach Salisu beni ne eh, nyama eh, chɛya ka bi boli Mr India eh, eh, bali chɛya ka bi boli Mr India ka o zaŋ o form na eh, banim maa zaa eh, ti ni tooi eh, eh, bimbo GFA at eh, bimbo employment dot com ka ti ti faali ti mali koochi bia maa Mr India biɛni eh, coach Afa Adam nim biɛni hali Sam Loko gba n tooi koochi li yes pumpɔŋɔ eh, vacancy dɔni coach tali maa ni because bɛ na bi announce ni Ghana mali coach so ti ni ʒiya maa ti team maa na ka driver because ti driver maa o chaɣisi shee ka che loori maa I don't even think o kana Ghana ka naan labi Germany. I don't think eh ŋun tooi ku yɛli ŋɔ eh, ka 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 va players maa niŋ loori ni ka ka gba ŋma o ŋmabu that is Ghana for us man na ʒi nyɛli n tiɛha in the history of World Cup ka World Cup ku naai ka bi bi diya like bi bi knock out knock out stage ka bi ku knock out ki coach kana ti resign di na mini biɛni eh, di kuli kpam ni di niŋ ti gba zaa aba To a yɛli ni coach maa ti yɛn chɛla o yɛla bahi ka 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 pahi suɣili o yɛn bɔhi la question di daa yu kama wula bo taali bɔɣa ti tuma eh wai ni o chaɣi ni ta n ŋɔya to di daa yu ti chɛya baba rahman n ŋɔya a bi ŋmani a di saɣim naa zuɣu nyɛ ŋuna kama dɛdɛ nim baŋa bin pun kpalim saafu n ŋubi shinkata maa mi Shinkahiti maa mini taaliya nim maa to tin yɛli ni dini nyin ku dila saɣakuri hali a ni ŋu bando shɛba kama dini n biɛri ma maa a bi ŋmani nyin bi ŋmani ti kari ku bɛ niri bɔdi ni ka o niŋ binshaɣu niŋ zuŋɔ maa a bi kpaŋ a maŋa naawuni zuɣu tiri chaŋ ti kpuɣi dee o yuli maa siiri na bɛ kpɛ bimbo vision ladies n zali a ni zali shɛli maa ka o naan ŋmɛ bolli niŋ o zuɣu Why? Ti yi ʒi bolli ŋmɛbu yi zaŋ ti n-chaŋ ti nahinda. Ok, Naawuni yɛli ni yi niŋ ti laa. Abdulbasir Kwechire n-nyɛ n yuli. Siba Hadi ŋun ŋmaai kamara maa, Yusuf Abu Turzo ŋun nyɛ ti producer. A ti yɛn zaŋ kpe ka yɛliya yaa ni a bi teei ma. Bɛ teei ma n yɛla maa n yaɣi eh a nyɛla new to this channel di na bi yaɣi a ni tooi subscribe ka ti ti biɛlli eh a ni nyɛ first of ninvuɣu shɛba ban yɛn nyari ti content anytime ka ti drop hmm ti chɛbisiya eh wo n yɛn tam yɛlli eh ti na yɛri eh bikura maa yɛtɔɣa eh ti yɛli didaayu ka yɛli eh Jordan a yi yɛli pɔi ni m mi la ni Thomas Partey a gba pahiya. Zamba bolli sometimes chɛ ka ti yaa niŋ nimmoo kpe bɛ ŋmɛrila zamba bolli eh like bɛ yi kana World Cup yaa bɛ bi bɔri ni bɛ ŋmɛ ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛŋa ni bɛ ku saɣi ku bɛ maŋ ti Ghana maybe in the process of World Cup maa maybe bɛ ni tooi zɔri shɛli ni ka o nyɛ daŋ bee bini ka bɛ lan lab o club yes Ka bɛ lahi niŋdi bihi maa zamba, bɛ ku che ka a ma ti wiiniri ka di chani maa like irin Kudus, Bankunim mini bɛ ŋɔ maa bɛ gba yuya n-chani maa. Baabanim ban pun nyɛ bɛ dini. Bihi maa ba maa ban yi bi lahi niŋ binshɛɣu di bi nya ba. So yɛli bɛ zabiri maa ka Thomas Partey ti ni like o bi ŋme bolli maa ti Ghana. Ni o misira waa ka so field maa puuni. A ʒi o mi chaŋ Arsenal ka miss o. A ni be Arsenal n-zali zuɣu niŋdi a sani ŋmɛri boli shɛli maa, waa ka so bela ni. Ka, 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 ka bɛ yɛn kali dunia midfielders ka, ka a zali zuɣu be din ni. Nyin ŋɔ. Ni ti suhu n-yiɣisi ku chɛli paai zuɣu ka ti gba na ku tuhiya ka, ka ti suhu maai ka a zali zuɣu be din ni. Ka yaa ni a misirila waa ka so fooni maa. O mi ka Arsenal ka a ŋmɛri maa. Though is there ti tooi nyɛri li but nyin ku tooi yɛn pili o misibu time shɛli ti ni bɔri ni yi kpuɣi World Cup because o malila daŋa. Why? A yi nya ba eh, Ghana Premier League gɔɣani eh, boli gɔɣani bɛ yaa maa yaɣaya bɛ ku ʒɛrila niriba chana. N ŋmɛya bɛ o. N ŋmɛya a yi nya ba a yi nya ba league nim ni English Premier League, Spanish La Liga bumbo nim maa a yi nya ba dini bɛ yaa yaɣaya bɛ ŋmaya naɣ ʒɛrisi bɛ yi zaŋ ba na national team bɛ bee ŋmɛ. Like a nya reality maa bihi maa ban na bi nya yuya maa a yi nyɛla bi ŋmɛbu nuli bolli ku bɛni because ŋun na bɔrimi ni o nyɛ yuli bi nyɛ o n piigi o chaŋ katiŋa bɛ ban pun malila bi yuya ka ka ni bi niŋ n ti kɔŋ bi clubs labbu that's what they are telling us bin yɛri ti binshaɣu n bala. Ti ni ku paɣiri ya shɛm ŋɔ maa, yura yura maa, Kudus nim lahi maa, lala nɔɔ ŋɔ maa ka bɛ ku yɛn staati, kamaa Dede, he is one of ninsal shɛba ban kamaa eh, kamaa ma ŋun daa captain 20, eh, under 20 n-chaŋ ti kpuɣi World Cup. Yes, the whole Ghana ka bɛ tooi ŋmɛ n-nyɛ eh, world champions ka ti kana national teams ka di yɛn ni di ku niŋ. And that same people, that name is eh, ŋuni Suarez, the same line maa n-bala o. Neymar nim ka daa ku di ka kpuɣi cup maa, laa World Cup maa, that Neymar that in pa yuuni ka o nyɛ binshɛɣu different maa. He was the same person in that under 20 World Cup, you score them all ka kpuɣi li. So like, is it years bee binshɛɣu m-be din ni difference? So please, please, Black Star squad bee a yi nyɛ ŋun ŋmɛri Ghana, to ŋmɛ bolli n-tiri Ghana bee African team kam pahi suɣili ŋmɛm yɛli yuli n yɛli a nuli maa since World Cup ni pili for years African country na ʒe n-kpuɣi li. Zabi n yɛli a nuli maa yi yi ku chaŋ nti ŋmɛ leagues maa English Premier, Spanish La Liga n ŋmɛli yaa nti kpuɣi league maa ti silimiinsi maa shɛm maa. Why can't you fight the same battle for Africa? You can fight for the outside world, you can fight for Europe, you can fight for Russia, but you can't fight for Africa, African players. Why? Peace out. Tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman.